wicaye umubyeyi ihori hori horere ora mami horere navyo biragumye umenga barabisovyemwo ihori hori horere ngo ya mami horere yes uraranye ibigori kwe tunganya neza nyarutsa ahubwo nyarutsa tunganya neza senakubonye sawa bosi senakubonye yewe senakubonye nasha nade mu bijukunyane umva ubigosore neza kandi nyarutsa usuza kubihuza uro nade mu bijukunyane ba toka kure acha we mamba kunani we aha no tekereza kwanza manzi somere reka kungura mu mutwe wewe nini mbaya we nini mbaya no ora mami no waye ndakukata bitanu munyene oya bosi nawe ndakukata bitanu munyene yewe babosi babazungu ndakukata bitanu ipo ihoi Skiti! Wow, urashani. Mwanya afise sha. Iwashani. Gasore, uri mu biki wewe? Niko nagose. Shiraho. Iwashani. Aha. No musi w'abakenyezi, abagabo no musi nibo bakora byo. Reka kwanza ndakora. No, naraje ndumugabo. Sherehe. Sheri, acha blage sheri. Akaziri kashi sheri, acha blage sheri. Skiti, awe. Mbiriza no musi ni ukoropa. No musi ni uteka. No musi byose ni ubikora. Gasore, no musi ndaguhaye ikonje. Ngende umunyana utembeye. Lowi mashe. No musi. Papa Kevin no musi ni wa agira byose. Jambo na shamba. Unateka. Nani? Unateka. Boss. Uko wirika mu. Skiti no. Mbiriza. Urayimesa. Niyi. Urayimesa. No musi. Ndakayo kana swan. Ndi muri konje. No musi ni konje na muhari. Papa Kevin uratwanda kuba. Jewe kuvana ko gereje ndarakogeje ndozi ivyombo ndabesura ndakuvyarira abana ndakugaburira byo no kugusokoza no musi ni gutamba no musi sawa ndavyemeye reka ndakubazere kuri mariage narakuze nishuko ivyo vya mariage kuri safarante ndakuze ragashukura nanje nzanire kuganyohe hakuta ni impuzu mesa kandi nje gusanga wahishije Ariko ndakubaha mugabo wanje ariko no musi numusi w'abakenyezi numusi wacu kubera iki twebwe mwodushira imisi yose tugume muhira agatengerwe kuri twebwe namwe no musi mbere mpanagurira uturara ngenda nambaye biranaguye umviriza ubihanagure neza ngenda naberewe uri kuranyumva wa mukozi ya madame nimba udashaka ko akazi gahera numva ngo wamufashije mwa bere tuvira ngari ni blague personnel ni blague bose kahukana we nimba udakeneye no musi ukankoza ko ni coffee bar ndakwitwarira hari umusi wakeneye no musi asha nakim none uko byavuga uko rero managura ivyo biratukaje uko byavuga yuko rero undada kubwira umukozi oui madame no musi ukagira icyo umufasha ni blague aujourd'hui je ne touche pas personne rien umviriza urafise udusheri twawe no musi genda tusohokane ni mukene hakuna problem no musi usohokera ushaka cyangwa uryame cyangwa widegeye no musi ujya wicaye no musi nta bintu ngo ibiki nibiki iyo abamisi yose rero witi masi ako negera kwidahanagurira none katamazi bagirisha nirote maji ya nani we yaka kwa jina la Yesu tajijua mie boss na we kauka usinichongea lakini usinichongea Lowi marche usinichongea na we na nani mabuda ni wewe anagura ni no musi nta bitengenda nigobereje kuko ngiye gutamba no musi nuru mukenyezi umwana ngena nambaye ibitenge byananira gutamba no musi ndishira ku mwanya no musi wacu Lowi marche abakenyezi murahiriwe kenyere gitenge cyane gikore ku bayi Unavuga kwigera
Udahekane. Oya boss. Era bantu mesimi natwe. Birakurindiriye. None reka kwanza blage yo. Wewe na blage bimeze kubaka no kubimeze. No uza kubaka ndo gushigikira. Kwa jina la Yesu. Hapana sio ya Yesu tafua. Ndani kadobo hariya. Nani? Mama utangoja kadobo. Toka. Basi nakwinga bitanu. We nande siku yubi. Kandi barakandi. Umugabo yahindutse umugore. Biragoye. Nowe manze Yesu. Oya mesa nibi byose shiramo. Kubaka biragoye man. Oya nibigoye ni wabyishizemo. Acha cheka. Hapo ni chuma kumayi. Acha cheka. Chuma kumayi lo wimarsi. Acha cheka kaja kadoba. We nande utajijua. Usinangali. Ndakwirukanye rero buri. Birahindutse rero. Birahindutse aza kufa. Ndakwirukanye rero. Oya banzu mese. Ndakwirukanye ngo nyene. Utalomba lolo. Mesa. Toka. Bosi ambaye jiteka.